vaatan sinä. Oi. Tass. Ai kui ilus pass. Ele sinä. Valgete mummudega. Ai. Aga keegi on ju ära kaotanud, miks ta muidu siin vedeleb. Peame siis otsima minema, kes siin on ära kaotanud. Ära nii raske, ma katsun siit nii. Aga ma katsun siit ka. Nii ma ei saagi peamati. Oota, ma katsun ikka siit läksime. Vaatan, karukoduks on koobas. Koobas on karukodud. Ja vaatame, kas karu on kodus. Hei, karu! Kas sa oled kodus? Taasa! Laps magab! Oi! Laps magab! Karu, ega sina ei ole ühte tassi ära kaotunud. Shhh! Ei ole! Ei ole. Aga ele sinine valgete muudega. Ei ole! Tasa, laps magab. Oi, laps ikka magab. Lähme siis edasi. Hopsi! Oi, hopsi! Tsir-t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 sir. Ega te ei ole ühte tassi ära kaotanud. Hele sinne valgete mummudega. Ei ole! Vaatame, kas rebane on kodus. Hei, rebane! Kas sina oled kodus? Jaa. Ega sina ei ole ühte tassi ära kaotanud. Ei ole. No, hele sinne valgete mummudega. Ei ole. On inimene tassi ära kaotanud. Inimese koduks on maja. Jaa, just maja on inimese kodu. Vaatame, kas inimene on kodus. Hotski. Tsir-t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 sir